Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinaga na Dexter. Iti Solano, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. High schoolak, idi mapadasak ti ma-broken hearted. Malagip ko pa'y laidi. Sa nga 15 atawen, tinapalabas. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Dexter. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Dexter, makipagladingit kami iti pupusay ni nanang mo. Agyaman ak, Noel. Kala tinapasamak. At dagayam sakit na iti puso. Asaan mi nga mo? Imay kami kadagiti classmates tayo, makipagladingit. Sigurot ka dimot ni Grace. Mabalin ka di nagbati ti Muse ti klase tayo. Ayan na ngay. Dex, adagam ibagaken ka. Kat sapay la kumata di ka masaksaktan ha. Anya dayta? Addan boyfriend ni Grace. Anya? Sino? Hindi pa'y first year tayo ang nagar-arama kan kwa na. Dexter, apok. Anya ti ar-aramidam dito likod ti balayaw. Berbirukan da kadag iti classmate mo. Kayat dan sa ti agawi dan. Pagawidem lataidan, Lola. Mapanmumot ida ka sarita Amok analiday ka gapo iti ipupusay ni nanang mo. Saan la day tati paglidlidayak, Lola? Gapo ka di ta saan man laeng ang nagpakpakita di tatang yaw. Nga adan sa bali nga ikabkabalay da. Lola? Addan boyfriend jay babae ngay ayatak. Jay ibagbagam a first love mo. Ni Grace to inspirasyon ko, Lola. Isungaw rin arigat ti sitwasyon ko. Kaya't kulat ang agbaligi iti biyag ko. Gapukan ko, ana. Adda ka di ditoy, jay ibagbagam a first love mo. Adda, Lola. Gamkadwa na jay boyfriend na. Nakasaksakit, Lola. Nagnanayonan a sakit tinakam ti marikriknak. Noel, nakapakada kayo ka din ka ni Dexter? When Grace, si kalangan ti urayan na makisarita ken ko ana. Siya? Tapay mata siya. Agkatawa ka pailaeng. Apay ngamin ngayon tugot mo pailaeng dito'y balay da Dexter ti boyfriend mo. Mapan ko kasarita ni Dexter. Rumbang laeng. Asit gamon. Dexter, condolence. Mabalin ka dingag, tugaw dito'y abay mo. Sige. Sorry ha, adan boyfriend ko. Nasakit. Ngamnas kan lang awatak. Asa anak ngay ayatan. Naggasat mo ni Michael. Sige ha, agawid kami. Grace, laglagi pong kuma. Asi ka lang ti agnanayon nga ayatak. Uray no addan boyfriend mo. Sa anak ka sumuko. Aging gaasan kayo pa'y nagkalaysa. Ita tanay tabo ng tibang kay ni nanang yaw. Anya ti planom ita. Ituloy ko ti agada, Lola. Naskan na makaturposak iti high school. Kasanaw dagiti talo a kakabsat mo. Pasardengam ka di idan. Ikarigata ka suportaran ida, Lola. Nasaya at kalakit din ay akabsat, apok. Ituloy ko ti aramiden ididay dinanang. Apa naglako-lako. Maaramid mo da ita. Kapilitan Lola. Saan mo't amabalin abay-bay ak dagiti kakabsat ko. Dexter,
Kunakon kat, ada ka dito'y library. Agree-review Grace. At ang amin exam tayo itong bigat. Wan nga rod. Imbagkan ka at naka-review kan. Sika ngay. Sanak pa yan naka-review. Unam tumot ngamin ti makidate. Ngam ti agree-review. Tumal na ka man. Mabalin ka di at tulungan nak iti assignment tayo iti man. Anya ngay ti Serbina jay boyfriend mo ang nagwapo kan naporma. Nakapsot mat ngamin ti ulo ni Michael iti math. Amangan kit di no makita nata dito eh. Agselos to lakit di. Awan ita ni Michael. Saan asimrek? Grace, panunutong ko ma. Noon yan to ti masakbayam. No iso ti makatuluyam. Wan, punuan nagwapo kan naporma. Ngam, sadot mo't nga agadal. Wen, pudno. Kanayon ka no nga ag-absent iti klase na ni Michael. Sayang ti kwarta dagiti naganak na. Tasan a seryoso iti panagadal na. Talaga asayang. Ay, kuma, siyak langan ni Michael. Tapno siyak ti ayatan ni Grace. Ha? Nagswerte talaga ni Michael anya. Baknang lang aro din. Gwapo pa'y. Iso nga do ti agkursunada ken kwa na babae. Wan nga rod. Nagasat. Taiso ti kinayat ni Grace. Sapay ko ma. Ta seryoso ni Michael ken kwa na. Ket no playboy day jay a Michael. Narabyanak ang naglako iti Manilola. Ngam sa nabale. Naipaibos ko dagiti lakok. Huwag nga rod. Ay, madandanagan ang taawan kabutang. San arumbang amadanagan ka kanyak lola? Awan dakas nga aramidek. Amok nga awan. Ngam amom mo ti panawon ita, apo. Wan lola. Ay, kumusta dagiti kakabsat ko? Idinalpas daan na ngan. Naturog dan adagos. Tamasapat a kano nga agriing inton bigat. Tulungan da ka kano nga agluto iti ilakom amanay. Nanakamdamat gaya man lola. Binagbagak ida anas ken atulungan da ka. Tas sikalaengen ti mangisaksakan iti panagbiagyaw. Wan nga rod lola. Pampanunutak nga rod. Adda nga tapagpatinggaan da ito'y arigat ko iti biyaga. Manupay laang ti tawon ko. Angam siya akong ti tumaktakder nga ama kan inadag iti kakabsat ko. Noel, addaman damagakan ka? Anya day ta Dexter. Diyak ngamin nakitkita ni Grace itang aldaw. Kumustan? Day tama tinadlaw ko. Kanayon matan nga ag-absent ni Grace. Anya nga tanti mapaspasama kan kwa na. Apay amadanagan ka. In love ka talaga kan kwa na niya. Amangan mo't no masakit. Anya masakit. Ket no kanayon ko ida makita nga ag-date kini Michael. No kasta. Jay boyfriend na ti makagapo. No apay ang naglangan. Ketwen. Sayang nga rod. Madadal ti panagadal na. Gapo kini Michael. Bad influence gayam dahi jay. Mani! Gumatang kayo iti Mani! Mani! Oh, Dexter. Ha? Uray ka dito yung plaza. Kataglaklako ka? Wan. Numalpas ti klase. Umayak aglako. Tapno aday kayatang ko iti kanan mi. Kaahasi ka man. Apay kumakahasiyak. Gapo iti kasasad mo iti biyang. Mamatiak nga agbaligi akto. Uray siyak. Mamati akmat adumtang daytakan ka. Nalipatam ka din. Asikat ti inspirasyon ko iti biyag. Agpakpakatawa ka, Dexter. Addan boyfriend ko. Anya ko ma. Ni Michael ti lalaki a para kanyak, Dexter. Isulaan ti pangipaayak iti amin ko. Sigurado ka kadi iti daytang ibagbagang Grace. Anya ko mati masakbayam kan kwa na. No itapay laang. Kat iturong nakan iti kamali adalan. Saan mo ko mga ibagati kasta, Dexter? Saan mo pa'y ngamin anarik na ti pudno nga ayat?
Urayam, mariknam tumad. Marikrik na kitaan, Grace. Kat sikat ti babae apakarikrik na ak iti dayta a klase nga ayat. Sige, panawan kan Dexter. Urayon ako ni Michael. Sige, ituloy mo ti agla ko. Sige, Grace. Dagiti kumanaganak mo ti kadwam ang mangawat iti diplomam, apok. Para kan kada ito'y abaligi, Lola. Nasakit tinakam ko, apulos man lang asaan na kayo ang malagip ni tatang yaw. Saan mintupay nga mo no sa dino ti ayan na? Bareng makapanunot to kat agsubli ka da kayo. Bayamon, Lola, no nalipatan na kamin. Ni Apo Diyos ti makamukan kwa na. Ay, umay kan, Lola. Ay, abandan tinagan dagiti graduates. Ay, isa pa'y bakita ko. Diyak samot ten makauli di ta stage, apok. Congrats! Naggraduar tayo matlaangan. Congrats matin ka. Aglako-lako kakadipay laeng? Ure naggraduar tayon? Katuan kasanong dagiti kakabsat ko, nujak agla ko. Biliba ka talaga kan ka? Ay, ni Grace, nakitam ka di? Kapampanaw daki ni Michael. Sayang. Jak man laang nakablaawan. Apay-pay lang akablawam. Una, tagpapada tayo ang nakapaggraduar. Makiasawan ni Grace. Anya? Day tatidamag ko. Masikog ka nung aminan. Oh, saan na po no day tang ibagbagam? Ibagam ko nga agang-angaw kalaan. Pudno ti bagbagak. Iso alipata mo ni Grace. Anya? Ay, una yan. Nasaktanak manan. Sapay graduation pa'y mat nga rod. Nasaya at matasimbang putkan, Dexter. Lola. Nay, nakainom kan samat. Inawis daglaang dagiti classmates ko, Lola. Itaak lang nga nabarta ka kastoy. Huwag nga rod. Apay anaginom ka ngay. Kung amin, Lola. Graduation kami. Ay sos, masursurom samat tanti agbartag. Saan, Lola? Kita lang da ito'y. Kaya't ko lang nga malipatan ti sakit tinakam ko. Anya manen asakit tinakam day taaya. Lola, malagip mo ka di pa dyan ibagbagakan ka first love ko. Ni Grace. Di mo kunaan nga aging gaita. Iso pa'y laang ti first love mo. Lola, agkasaran ni Grace. Kalkal pas ti graduation. Agkasaran adagaws. Di la nagpampanunutan. Imbag kumamat no nasaya at tigalad di lalaki ang mga asawa kinkwana. Kat mababae ro. Sadot. Nalastog. Adaamin kan kwa na tidakas agalad. Ay sos. Ay, bayamon no kas tapaw. Adon to pa, iti maam-am mo, amas na saysaya at ababae. Lola, maulawa ka. Nyala, maturo ka kiday, tap na mausawan ka. Apook, di mo sursurwan ti agbisyo, tadakas day ta. Imbitado tayo amin iti kasarda Grace ken Michael, Dexter. Sa anak amapan, da kayo langan. Aging ka di ita? Kat saan mo pa'y anaawat? Asaan ada kayo kini Grace ti para iti tunggal maysa? Amumat, ngay sulaang ti babae nga inayat ko. Amok day ta. Ay magbiro ka ni ti sa bali. Nagadwa babae di ta. Diyak pa'y kayat ti masaktan ita. Pasat amin ti panagbiag day ta, Dexter. No agayat ka, talaga masaktan ka. Agurno nga kit di ti kwartak. Kasta no adunton ti kwartam, si kanton ti kamaten dagiti babae. Dexter, saan ka kumaakay at apalupusan nga agabroad? Tawan kadwa dagiti kakabsat mo. Mas apol nga aramidag, Lola. Tapno masuportarak ti panagadalda. Bakit akon? Jakon ida maiwan-wan. Saan mo kumaasawan day ta, Lola? Isu anapig sa ti pakinakam ko apumanaw.
Gaputada ka amang kadwa kadakwada. Dexter, apok. Katsapay la ko ma. Tanakaradkad kalata amang kadkadwa kadagiti kakabsat ko. Ala, ikararag ko ti panagbaligim iti dayta a planom, apok. No di nakla pinilit. Diyak kaya't ti umay dito yung restaurant ang makipagkita iti retretom kanya kababae. Hoy, anya babae. Balasang da ito iretokin ka. For your information, Dexter, si kalangin ti single iti opisina tayo anya. Ket, anya ko ma. Anya ti servitor nung mong agtrab-trabaho dito abroad. Iti manun atawen. No agmay saka mo iti biyag mo. Di mo laam mo tirigat ko idi. Ado a sakripisyo tinagdalanak iti biyaga. Ay na, agpapada tayo. Asino ko mati di makkel iti namay. Oh my God. Asit ganta ni LV. Oy, umistem ka Ay. Hello, LV. Hello? Ay nanaladaw aksamutan. Nabayag kayo ka din anaguluray? Kasangsangpet milang kini Dexter. Ala, agtugaw tayon. Tayam amok ti tunggal may sakit kayo. Nabayag ka mo't gaya man dito'y abroad akas kanyak, Dexter. Un LV, napagraduar ko mo't tanji may sakabsat ko. Isu nga ita, isumutan ti makamu amang paadal kadagiti daduma kakabsat mi. Nagsaya at ti panagdidin ng gayong agkakabsatan. Kasta talaga, no awan naganak anam na maam. Ayun gayam. Awan plano mga for good? No masarakak ti babaya para kanyak. Agawid ako ni Jay Pilipinas. Dahil ti planok. Kasta ka di? LV, saan mo kumatagidagsan da ito asalubsudakan ka? Anya daytan? Adda ka din boyfriend mo? Oh, Dexter! Dandan isan ka na bigbiga. Dakkel ti nagbaliwan ti langam. Ay na, si kagid dimat. Limok magak laang basit kan pimudaw. Naggwapo ka maten. Di nakman ang awon na kasta. Oh, mano abulan ti bakasyon mo? Agpurgod kamin, iti agbalin na misis ko. Uy, mga sawa ka madlangan. Nasayat mo Tas si kalangan ti baro kada tayong agkakabatch. Kat, asino nga'y tinapilim nga ikalaysa? Namamok iji abroad. LV tinagan na. Kat umay kayon to inton kasarmi. Sigurado nga umay kami. Aywan gayam, kumusta ni Grace? Ay, itak lang. Anakastrag iti kastoy kapintas a resto bar, Dexter. Baknang ka na talaga. Ada pa yung lugan mo. Bunga dayta, ti adu a sakripisyo, Grace. Ket, kumusta kan? Mabainak man. Aminagkan ka. Kas makita mat ti kasasaad ko. Aglaklako aklaang itinatang ija palengke. Pasaray kamaton na kami pa dagiti pulis. Kaputagyap aplag kami lang iti sako iti igit ti kalsada. Apay, saan nakakadiatol tulungan ni Michael? Masakit. Nakasano? Saan mat nga agsardang iti panaginom na iti arak? Pasaray apaan nakpay no awan igatang na iti arak. Dexter, sikala ko man tinayat ko idi. Agbabawiak man ita, ngam naladawon ti amin. Nasakit para kanyak tinapagteng ni Grace. Ama ko nak a first love ko. Gapuken kwa na, napadasak tinasaktan. Ngem gapumetlaken kwa na, nadaanak iti tured ti pakinakam, adaliasaten tinarigat,
apanagbiag. Tuy pagayam mo, Dexter. Dexter, pagayam ko, dumteng dagiti pagtang itibiyag tayo, asaan at tapno masaktan tayo, ngimkit di, tapno surwanda tayo itinapateg eleksyon. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Dexter, Manipod Solano, Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.